Helo, fy enw I yw PC Meriel. Rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion yn union fel yr un sy'n ymweld â'ch ysgol chi. Mae'r gwersi rwyf yn ei cyflwyno yn fy ysgolion yn cynnwys gwersi i helpu disgyblion i aros yn ddiogel. Mae un o'n gwersi yn helpu disgyblion i ddeall defnydd cadarnhaol o rhyngrwyd a sut i aros yn ddiogel wrth ei defnyddio. Mae rhyngrwyd yn offeryn defnyddiol iawn sy'n ein galluogi i wneud llawer o bethau cadarnhaol fel anfon negeseuon, e-bost, sgwrsio gydag eraill, chwilio am wybodaeth, siopa, lawrlwyddo cerddoriaeth, chwarae gemau, cael help gyda gwaith cartref a mwynhau cyfeillgarwch. Mae'n bwysig cofio bod angen i ni ddefnyddio'r rhyngrwyd yn gyfrifol fel ein bod yn gallu osgoi risgiau. Gall risgiau gynnwys feirysau cyfrifiadur, torri'r gyfraith, bwlio Seiber, hacio, gwerwydro, cael eich poeni gan ddelweddau neu pherygl dieithriaid. Un ffordd hawdd i gofio sut i aros yn ddiogel ar eich cyfrifiadur neu eich ffôn symudol yw trwy gofio rheolau craff. Peidiwch â rhannu neu arddangos eich gwybodaeth personol. Gall cyfarfod â rhywun yr ydych dim ond yn ei adnabod ar-lein fod yn beryglus. Peidiwch byth a mynd eich hun. Ewch â rhiant neu ofalwr. Gall derbyn negeseuon e-bost, negeseuon gwyb, neu agor ffeiliau lluniau neu negeseuon text gan bobl nad ydych yn ei hadnabod nac yn ymddiried ynddynt arwain at broblemau. Gallant gynnwys feirysau neu negeseuon cas. Dylech ei dileu ar unwaith. Gall rhywun ar-lein fod yn dweud celwydd ynglyn â phwy ydynt. Gwnewch yn siŵr bod eich gosotiad preifatrwydd yn gynnwys dim ond ffrindiau go iawn. Dywedwch wrth rhiant, gofalwr neu oedolyn yr ydych yn ymddiried ynddo os oes rhywun neu rhywbeth yn eich gwneud i deimlo'n anghyfforddus neu'n bryderus, neu os ydych chi neu rhywun yr ydych yn ei adnabod yn cael ei bwlio. Cofiwch, gallwch reportio camdrin ar-lein i'r heddlu yn www.thinkyouKnow.co.uk a dylech hefyd ddweud wrth oedolyn yr ydych yn ymddiried ynddo.